Ronald Aquino, diri ka namon hingangalimtan. Ginmahal ka namon nga mga Calbayognon labaw san ngatanan. An imo gintanom sa amon nga gugma, diri malilimtan. An ginpaangbit mo sadton Calbayognon nga mga kauswagan, ini an rekwerdo nga imo iginbilin amon titipigan. Amon iiliwon an imo gintanom sa amon nga gugma. An mga bulig mo sadton mga kablas nga kapos san kwarta. San mga nahangyo sa imo san bulig waray nagpapalya, adton mga kablas nga nagmit masulbar san mga problema. An imo ginbilin nga mga mag-upay nga mga rayandayan. Inin aton syudad kalit na ginbantog adton iya ngaran. Pero waray kita sabot nga sa luyo san kamatuoran, damo an nainggit sanglit karuyag ka nira nga mapukan. Yana natuman na adton ira tuyo nga ikaw mawara. Kay an ira hingyap inin aton syudad, sira an magrinda. Matraidor nga buhat sadton mga Judas didto ka sa probinsya, pulis an kasabwat, kabalyo milyones ginpatay kanira. Mangutngot sa buot, kasakit sa dughan paghunahunaon. Waray ka man kunta ginhimo nga sala nga ira patayon. Kon maaram ka la, Mayor, san gin-aabat sadton Calbayognon, kami nagungutngot upod adton luha sa imo paghandom. Waray ka na, Mayor, padayon mawara, di na makikitaon. Waray na an tawa, di na mababati imo karantahon. Gugma san magsangkay, siton imo im-im, di na babation, adton imo hiyom, mga katatawa, mahanaw sa dumdom. Ikaw matalikod, tungod tugob san pagngoyngoy adton Calbayognon. Amon kasingkasing naandoy sa imo puno san kagupong. Amon gintatangis, amon ginbabakho, ikaw ginahandom, waray ka na, Mayor, kasakit sa buot, kapait pinsaron. Waray ka na, Mayor, waray na an amon madangmit sangpiton. Bisnalo nga oras, sa nagkinahanglan, madali hangyoon. Diin man nga lugar, kon ikaw duokon, madali hampangon, kadagmit bumulig, problema personal, kadali sulbaron. Makuri kalimtan an gugma nga imo sa amon ginsabrag. Ikaw an naghurma nga magin magarbo inin aton syudad. An ira pagturaw san imo liderato, waray ka maalantad, lugod nagpursige nga an aton syudad an magin mauswag. Matalikod ka na, amon gintatangis imo kamutangan. Ikaw mapahuway didto san mapinit nga imo lubnganan. Amon kasingkasing tugob san kapungot kon imo la makit-an, puno san kasina sadton mga Judas nga mga gamhaman. Butir kon tawagon adton imo ngaran san imo katugbang. Butir nga istrikto nga kon may sayop ka, di ka uugopan. Butir adton prangka, diri napakita sadton kaplastikan, pero ikaw man la nga in butir an maghatag kaupayan sin kauswagan. Damo ira isyu, agod karubaton sa mata san tawo. Ngatanan nga ira mangirhat nga buhat gintudol sa imo. Bisan pa an anhon pagburubaliktad sadton mga isyu, yana bistado na, pulis adton kampon san mga demonyo. Mao ngay-an dinhi an mga pamatay diri nasusulbar. Kay an pasimuno, mga pulis ngay-an nga mga garapal. An ginpapalamon ngay-an sa pamilya, an mga kinawkaw ngay-an iton atsapa, iton ira dughan, sobra san kaghugaw. Pulis nga ginturing tagsalbar og sangkay san mga katawhan. Pulis nga an sul-ot nga mga uniporme ginrerespetuhan. Pulis nga may armas, bisan hain dapit, ginsasaluduhan. Pulis nga yana, imbis saluduhan, ginkakahadlokan. Ira pagkaraot kan Mayor sayod an mga Calbayognon. An karuyag nira nga an aton syudad ira pag-irahon. Mga luslos niyo, di ka magkadaog, bisan niyo anhon. Ini nga Calbayog, diri namon sa iyo igtupyan, mga Catbaloganon. pagpadayon san lus-ay nga pagkalakaton mo ngadto sa himaya. An ira ginbuhat nga panraog-daog, Diyos na an bahala. Sadton mga Judas nga mga garapal nga lamot san kwarta, gindahig la niyo adton mga buyod, pati opisina. Sadton kapulisan nga mga nasilaw haragting san kwarta, iyo ginsumpaan nga pagprotehiran niyo adton masa. Imbes nga matapod kay may-ada pulis dida sa kalsada, yana baliktad na, kon nakita pulis, kami nahadlok na. Kakarag san iba nga tuhay magserbi, malimpyo an tsapa. Kakarag san iba nga nagserbisyo, waray mga mantsa. Mas labi kairo sa nagpapaadlaw dida sa kalsada nga iyo ginrubat ira kangaranan, dahig an pamilya. Duha na nga mayor an iyo ginpukan, waray kam konsensya. Duha na nga mayor an iyo ginpatay, kabalyo san kwarta. An iyo serbisyo ginlubong san dunot nga mga sistema sadton mga Judas nagpapaluyo dida sa probinsya. An Diyos na sa imo, an amon pangandoy waray katapusan. Imo pakigbisog, mga Calbayognon, di katatalikdan. Mawara ka man upod adton lawas nimo nga hinuram, pero magpabilin an imo tiagi amon hinumduman. Padayon paglakat ngadto sa mamingaw nga imo puy-anan. Upod sadton anghel nga mahatag lamrag sadton imo dalan. Adton imo panaw sadton Calbayognon, ayaw pakaulang. Bulig na la, Mayor, nga an aton syudad mabalik paghimyang. Salamat.